o le whaaloano. Ka ia uma sui o le tātou ainga rasenga tolu. O fionga le Palestine, ia ma Palestine uma o laulau taitasi, ia le tātou senga tolu. Ia o te whaafeiloa i, whaapitoa atu ai, le fio mai o nana fionga. Le aki epiko pō tātou puleanga Samoa pia, laua fionga, mo sese vito o rio tui. Nei tai au le ua talai lau o le fō, ua sua le loto nei le tua masanga. Wa ala fo i le teine i le naala na moi le aliti tai, aisea o lea wa fio mai na fionga. E whape nao na o si o si aile nei taulanga pa ia o le minisa a wā le wha iwina o le aso ma fau fau o le tātou senga toru. Ia lau a fionga, ma loro soifua maua malelangi e mama. Fia na mātou senga toru, wa maua loa vanoa, ia whape nao ne o si aile nei taulanga. Ia le ainga o le tua, au mai sau pati, e whaafei loa ina na fionga i nei tai au. Mua iai nā mua. Mua iai nā mua. Ai nā mua. Le swafol tama, ma le alo, ma le anganga pa ia. Ia whātasi le li mautou. Le asol nei na whai e le li e au whanga poto aile vasenga tolu. E patia pata matau whono tui whai to o le langi e pa u mai le kalasia. Le wha manuianga alo tātou tapa au e toi whai le wha whaunga o le tātou ainga. A whio mai la ia, su mai tala mai a au, tātou whaia le nei taulanga pa ia, ma le oli ma le fia. Tātou te whaiatu lo tātou tamā sau, sau e wha malo si au lo mātou ainga. Sau e wha pa ia lo mātou ainga. Au mai le loto toa, i le laulau, o le nofo atofi, ina ia vea o e mā o e vai malima, mo Iesu malana tala le whaftai pātele, le toe whaapawa mai, o le tātou wasenga tolu peia sa alua nofo le stemi. Alwa i atu le neitai au fou, mitanga i le langi, ina ua toe poto i tātou, e whaile tātou pito la au, whailo tātou whaiva alo filima. E tua i aisi o tātou puleanga, le angava la vasenga tolu o le tatalo, o le whai mele lei, a wā le puleanga nei mo atai au. Ia, fio mai le au whainga luenga ngā lulue le atua le vasenga te akono ma sosoani, manai o tau whaletua. Le nofo a tofi, o le vasenga tolu, i matanga luenga ma e kalesia. Whaalangi foi o tau o matua tausi, le au mātutua o le tātou ainga, a fio mai o tau. O tau e au tilo ai mātou la iti, a wale whātaita inga le lei. Ia, uso matua whawhine a keliso, o e maa ule nei tai au fau, whaile nei tau langai, mai so tātou ai le langi. E mua e malae,
na tātou to ele ma whāto ese. I taimi na tātou pai e ai, taimi na lape ai le tātou wholaunga, taimi na tātou whaavaivai ai, whai atu le atua e whaamangalo o e mā. A maila na kalasia o tātou umalawa, vai malimo le nei taulanga pa ia. Te tātou le tua e ona le mana uma. Tai tai mai tātou ma whamangalo tātou mai a tātou angsala. Ma watu tātou le ola e whawawau. O le vinga e le tua i mea o pito alu.
tātou te talo. Le tamai fsosoan mai ai mātou. Ina ia mātou mana tua peo ke liso. O lo mātou ta iala ma lo mātou whaola. Ina ia soifua whātasi o ia moe. Mai mātou umalawa. A fio mai le nei tai au fou. E whapa ia le ainga. O le vasenga tolu o le tinapa ia. Ina ia mātou loto toa. E whai le mātou au nanga ma le fia fia. A wao le vi inga lava e foi I la ua fio. O la mātou tatalo lea. O no ke li solo mātou ali I. Folanga, ma le tusiang alwenga le apostolo. Matao poe fitu, fola maila no fa poe limas fulmalima, fa wau I leona se fulu. Ole matua, wa o I loa le langi ua avanoa, ma le atali o le tangata, o lo tui le tu tamatau o le atua. Tātou fola fila fuai I ai. A ua tumu o ia I le angangapa ia. Ua pula toa I le langi, wa iloa atu le pupula o le atua. Ma Yesu o lo tu I le tu tamatau o le atua. Ona whai atu ai lea, whaauta, wa o iloa le langi wa wanoa. Ona alalanga lea o I lātou ma leo tele. Wa pupuni o lātou talinga. Ma wheo sofi mai a te ia. Ma le loto ngatasi.
Ko whetongi fo I la toi a se te whanu. O wala au o ia, o whapea atu. Le ali ia Iesu, ia e taria, mai loo nei anganga. Utu, ia, maala langa atu, ma le leo tele. Le ali ia, o le upu a le li'i. Ua whai le lima tupu, e sili la vai e le la la langi uma. Whai le lima tupu, e sili la vai e le la la langi uma. Sia mia ia male pongisa ala mia tanu male famasinonga ala tuma wailona no fali Fola folanga, whalinga na mataa upo e lua sifuru male lua. Fola fola whai upo e sifuru male lua, wha wau le sifuru male wha. Si le sifuru male ono, wha wau le sifuru male fitu. Si le lua sifuru. O le matua, o le alava le ali ia Yesu, ia ea fio mai. Whalinga na mataa upe lua sifuru male lua. Fola fola fela fla e mai whai upe sifuru male lua, wha wau le sifuru male wha. Si sifuru male ono, wha wau le sifuru male fitu. Si le lua sifuru. Tātou te whai tau fela fla ai ai. Whauta foi, o te wawe alu atu. Wai a te au foi le tau I o te tau I taitasi atu ai. I a tusa malana a mio ua whai.
Sila sful maleono. Amu ia I lātou e tāo lātou ofu. Ina ia tanga I lātou la awa leola. Ma ia lātou luatu le aio na whaitoa. Sila le luas fulu. Ua fetala e mai le anganga ma le whaitoa no whatane. Ina sawia. Ina whai atu foi e o whaalongo. Ina sawia. O le fia inu. Ina sawia. A toa ma le manao iai. Ia ave fua iai le vai o le ola. Whai mai e umaru ne mea. Le moni o te vare alu atu. Amen. O lea lava le Yesu. Ia e fia mai. O le upu a le alii. O te aluatu mauto e sawi a te oto. Ona oli ai le ato loto. Vatasi le lima outou. O le folafolanga mai le vangelia pai a Ioane. Evangelia pai a Ioane le lona matau po sefulu ma le fitu. O la fola le fai po e lua sefulu whaauau le lua sefulu ma le ono. O le matua ia tasi lato uma. E le whaapito lau te talo mo I lantou nei. Au I lantou fōi e whātua tua I a te au. Ono ro latou upu. Ina ia tasi I lantou uma. Whapei o oe le tamā o te tonu I a te au. O au fōi o te tonu I a te oe. Ia tasi I lantou I te tonu I a te itaua. Ina ia tali tonu le lalolangi. Ua e awina mai a. O le mamalu fōi ua e fōai mai I a te au. Ua o fōai atu I a te I lantou. Ina ia tasi o I lantou. Whapei o itaua ua tasi. O au o te tonu I a te I lantou. O e fōi o te tonu I a te au. Ina ia wha ato to ina I lantou I tasi. Ina ia loa ai fōi e lalolangi. Na e awina mai au. Ma e alofa mai I a te I lantou. Whapei o na e alofa mai I a te au. Louta mai. O lou loto le nei I a te I lantou. Ua e fō ina mai I a te au. Ina ia lantou whaatasi mau I le mea o te iai. Ina ia lantou wa aia lo mamalu. Na e fō ina mai I a te au. Ua e alofa mai I a te au. Ao le I whaavaina le lalolangi. Le tamā mi o tō nue. E le I loa e oe le lalolangi. Ao au. Ua owi loa oe. Ua I loa fōia I lantou nei ua e awina mai a.
Ua ou whailoa atu fo'i lo suafa i ante i lantou. O le a ou whailoa atu wai fo'i. Ina ia iai te tonu i ante i lantou le alofa. Ua e alofa mai ia i ante a. O au fo'i o i te tonu i ante i lantou. O le tala lelei a le ali. Lua masinga kaluainga o le amakanga o kausanga sa kusea o i kapo sa pe o mai e. Pe whainga o mai e whaile a onga le i palaudi. Ko e whaise a onga primary school ma se preschool i. Mele sa i ai uli masao. Tēne peka Maris Center. Tēne nga whai ele maoka o ka mai kaisa. Ia, mole ai umanga mea. O mai leo ka posa mai loma ma auskaria ma ko wo, ma ka posa umalai ma lo leima, ma le awa. O le kawa ngau e o mai e fai e angala e sa ka posa mai loma e. E maka mau kilo. As we speak, o lo wakali mai o la o mai ka posaia Don Bosco ka posa Salsio e o e faile primary school i vai loi palauli mesa i e uli masao o ka lo ka fia ka punga i lunga il fale le au wa aloka wa maua mai le kali fia e ngalanga kupu le melea ma ke ako makapo sava le kalinga o mako le makanga luenga palaudi pakele kasio ma le au whainga luenga ki a kongo ma wa ke ila waenga le o mai loma le ava whawheloai ma mea uma e sele ma ngai le kali le makanga luenga palaudi ia lela ua maua mai le kali o lela o mai e ia, le foi la pakia paka ai ka ko wa ko fai ka ko fale a un. O le anga uma le maoka e. O le kali fia nga. O le kala fia longa lua. Sa kusi le pula le malisi la isuva. Pe ape ako o mai fai au malisi fai Chanel College. As we speak, o le foi wa yo e mai ele a ko le yes e a faile MOU you know ka unha fai ka ko sa o puleanga i nga kali mai foi la io fai fe au a le wa afa le yes apa ke o le asias e lo poke sola i fikir vai a so kule ko kuri lu mai fai fe au e o mai faile a onga i sangele o foi ka ko a ki kilo ko lai ai fai fe aue wa waku le lango ma le support ale puleanga ia o kala fia nga e lua o le aso valai le ngei e o mai e kapo sa mai engelangi e ko o lua o le Mada Channel ma le Vika Channel ma le pule le Regional Superior mai Australia ma le business manager mai Australia ma ke oi longo i puloko langa kuskalo sanga i fo pe whainga o mai e whaile mapu whangalele ai ele mapu puloko e ka uele mea maoka mo ki ngama ka mama kua ua luas ful wha poku la ua uma whai air condition en suite la ua whai la ua uma whaile maoka o kapo saa e lima poku moema na fo e fai ale fale dining room keiminge
ai le sau se kali wai o mai ngai le weekend la sau ngai ma ko woi sa vai ia o ke kalo ko le ko inga kolu mangkua i fo le fa mo le o le pule anga ia sau se yes awa a sau e no bola mai mau ia ngana o ma fai ia o kolu ngai vai aso ia ai ia sale longa ma sa foku la fai le ko ki dia a ko ko ia fio sa vai ko i sui alo mo poloku pe iao manga ia kai pe iao mauka i pe apasia ku le va ula le manga io le mo le va ula ma lua ma piula a ka ko oi mo ka ke kangi le maka ngau ka ko loko ai mo ko wo lai long pulo pe a Las Vegas le mela ye le manga io le emo le pa ale ai kakalo ia o mai kapo sa fai mai yes ma ke o mai e faile ia nga manga i lele sa vai wan mele ka ko pe ai ma ke le upolu ai kipi sa vai a le la a oso le mapu puloku yo wa lo ke va ku le si au sa vai le e ngofo fu o mo sa vai o mapu puloku pa wale me ia mai ni kanga kalo man kanga fa e fai e me ai vai as io kala fia nga e mo ia ele saule i oia a kapo sa le ko mai le weekend nge ia al ka ko fa mo nga o le negative story ma ukusi fo e kapo sa mercy e ko fo i mai popolo ma walu i o ke langi ma ko fongo o le kali kalo faia o e bishop o le kali ele ai ia ele fa pe yes umangi kali o le fesili la le ko inga kolu o le ar connection o nga kala ma le aso ma fau o le senga kolu a maria le la kur connection a fai mea fia e kupu va venga a fai le kako au nganga fia po le ale whainka ai whangau mai ai mea lelei. O le aso sarnge e kaualunga ai le vai kau o le mangu malo ke liso i le la awar koluse. Come next Sunday o Pentecoso a o ngei le asafiku o le seka e kaualunga ai. Le vai kau le kako ke fōlau ai, o le vai kau o le koe kūmang malopo le seka. Kako o le asalima o le seka, o le alelui, ngā au mai ai le kula fongo, kako ke kiufa makala o ai, o le ale kula fongo, a lofa i lo wakua, a lofa i lo kua oi. E ke a lofa le anu whapea, e ke a lofa le anu whapea. La sale ua kua ngai ai, ma sui ele kala Yesu fa mai, lo nu ue, alo lofa mai a kia, e kupu lo le menga, e lofa mai lo ka mai a o kou. Koe anu le lima, la sa lima, fa mai le kula fongo nga mai Yesu ka kou ke olai, a lofa i lo kua oi, a lofa i lo wakua, a la sale nke o ngei, o so mai Yesu ya oe mau fai mai alofa mai a kia u please love me please e ke fai alore menga e alofa lo ka mai a oe vai de koe suingo le kia Yesu mai le asalima le asaonga ukuanga a le asarnge wa ku wale meleka uka ko put icing on the cake fa mai le makua o le evangelia le so, ia kasi o kou. Ia kasi o kou, e pei o ngā kasi lo ka mau. Kalanga Yesu. Wai le connection o le asalimo le seka, le asaonga o kuangai mangei. O le alofa lava le makua o asai e konu.
ai sui le whaingo o whaupunga, a salima, a lofa i lo wakua, a lofa i lo kua oi, le a sawa kua ngā i aku, pa mai Yesu, so mai o su i o kalange pa mai, Maria, Kalameli, Leukongi, a lofa mai a lofa la i o lo kamaya oi. That was last Sunday. A o ngei, fa mai le upo le kua le asan ngei le evangelia, i le kako waso ma fau le vasengkolu, i a kasi kako, o ngā moi la i o fōlinga o le alofa. Vai le poko o le kālenga le kālesia. O le alofa sa e kolu ngei e kawalunga, e vai kau le seka. E sui le skia. E sui le whaingo le upu. E kasi lava le aunga. O le kula fongo le alofa i le kua malo kwa oi, e sau Yesu eu lau kau aufa mai, se ke fango, ke vanga, sefo, alofa mai a ufa molmole, ngā alofa la i o lau kamai a oi. E sau lo le asange i a kaualunga ai, a sau le seka whai mai, i a kasi kākou. Le kuainga kolu, i a kasi le kākou whaala pokopokonga, o ngā moila i o le alofa. O le lui ngā o le asange. A kākou wonge i a yonge ngā umalo le asal koe ku, ngā kākou evangelia mai lava i a yonge, se i kau le asange. A le ale au ngā yonge, a ki kilo i a yonge whamai, le kala Yesu, o au malo kama e kasi. O mā ua malo kama, we are one. E kawalunga le e seka le asafiku, e sau le makua o le evangelia whamai, lo nu ue, i a kasi kākou, o ngā kasi la ia, o le alofa. I a kasi kākou, o ngā moi la ia, o le alofa. Vai le māngai o le kaulunganga o le vaikau o le eseka i longa salonga fiku i le evangelia a yonge. Ai a kako whaikau i a yonge pau a le emphasis a yonge, my father and I are one. A kako whaikau i a yonge o le ngā yonge. O le umfa makai o whai mai, o Yesu o le Moses fau, o le Mose fau. A yonge e kawaku i a kākou, o le kama malealo e kasi. Ia kula le upo le kua i, where do we come in? What is it for us? I le makua lea. O le lu inga mo kākou. Ia kākou au maia, o le māngaia i o le vasenga kolu, o le maupopo. Māngaia le au kau a laua pārwa a le au kau o pāpāpa o le au kau o le skako au kau o le kakupule anga a. O laua se ngake, wa ke le ingoa, a wa oki wa kako me ke le lunga, ai le whai me leo le asiasi, ma whai olo a kupulanga, pea al meanga wa. Wa ai ke le leo le au kau wa wha se ngake. We are not qualified to become a se ngake. E se ngake Samoa, ale Pasifika ako including Papua New Guinea ma Australia, e se ngake ale Senta Lai Oi, o Kelangi, West Auckland. Au ke saunge, wa kuko kasi kako, we don't have the numbers, we're not even qualified on paper to become a se ngake. Le lau kako or se ngake, o koe laku savai, wa le se au kau. O waru kongo e savai le aswanga wa maria kausanga ke unge, le ai mangi mea o whaia. Ke anu nge koe au mai au kuska kalo ma lo salio ma whaakusa ma. Wa ka ngā vai ngā kufua umai salawhai. Ai wa whai ingi la kou sua i le afiafi po ingi la kou konga i le asa.
Le koe ngā kolu, aua kou ke pei o le au kau, le e kaka au kau le i le, kua whikai a lau kala lea, whikai e pea, o le fo ke ika le oki o le au kau. Divine mercy le mau popo. A leo kong, le seki a kako. O la longa e le kenge le au kala e whaia. Ia le koe ngā kolu o mai koe whaapawa, o le aua pawa, o kare maanga i o ngai kai au, koe vai aku fōringa vai o le kasi kako, o ke salut lai ar kako vasengkot. Ki pilonga me o au kau o pala ai e kaulo, o ki ai masa peru ai ore. Wawa aila le whaingoa o le au kau e o mai nge fōingi i meri. E ei fōi le kala le fie whaere kako, e koe ngā kolu, o mai e koe whauka ko pule anga le mele o le whai mea fia fia. Whai le kako o angawa po o ame kupu whai mea fia fia. O lele i a kosa o kausanga e piko po. Wai o wila le kele o le komumu, whai kio, ai lei mangi mea o whaia. O ke fia fia le komumu a laka ka vaku lea fulingi ma whakoko mai o. Ale mele ngar ko mumu e lengi me whaia. Ke pakanga e lau ko olea. Le la wakule kalanga whaia ngafi le aso ma whau ale au whaingarua ngar puleanga. O ka moe mai sawa e kuri ma le misa. Ma ngai ai o le au whaingarua. O le TV, Caritas, Kupe, o le ofisa, ngalo ya ke o le sia o lau kala le nga whai ai o ka kou le ma vai malima e ka o le ofisa o le pikpo o ai e sau le ofisa o le pikpo ia koe fo i fia fia o ka kou e whaakupunga le fia fia ka kou kau whai e ka pē le whai kio ma le komumu ma le kelo le singasu e kako mai e koe sui le culture le wai ei le architae sisa sa moa pia. Ngei mea o message si text o emaili o au mea ngā lai whai kau laua fionga e se se le whai ngau mea ke whiu e whai kau ka ke maa onga ia i whai ki o le ala. Keilo o le moe le spofa pe kalo whai a ala paki le ki o mai skoia inga o le ua wingu le ipu kofe le ngai ngoi ala paki. O le ipu kofe o ka le maa ngai o le kofe. Ai le angala ala paki le fusu le maya. O le piko po le solo muri el kaka nga fusu le maya. Lea. A le nga whaila upolo misi le aso ngau whau uai. O le mo sese a le nga kou masangi ai e le suia. O le la ke lu ier ka ko senkol o mai e faile fa kai ka inga le le puleanga. Too much complain, very little action. O ke fie le fai kio ala action. Le la u ka kalo kule ko inga kol. O mai e koe kau pele culture le ua kupur ka ko puleanga. O ka le fai kio winki engi me o fai. Ia o mai ka ko senkolu la e fa amalu ar ki ngapa ia o maria le kau kala soo a le alu o lo makua e ai yuli ilanga kama ai yuli ilanga kama ke fiu e so se me or kuspai anga la ngai maria fa mai ka ko o mai action e me ar ki ngapa ia e vasenga kolu ia peika ko wor ki ngapa ia. She was never a kaupou. O Maria nga ai uri faso nga imiki i ka lange o langa kama. O le kaupou o Yesu Keliso. Le kuainga kolu o mai kako ai uri le kala le lei a Yesu Keliso. Ai wha whenga whai e whai le makua o le asar ngei.
Ia kasi kākou, e vai lei le power kākou ai uri. Ia kasi le koe ngā kolu, e vai la ia le o kele maka o le alofa, i le kākou ainga. Wa lava ia kala pila oke ea, soa whaltamā, male alo, male anganga pa ia. Tātou tūtū lai mo le tautinonga le whātua tua. Mātou te whātua tua le tua e tōtasi. Umona tātou tu whai le upo le tua, whaafonga lo tātou tamā, le tautinonga o le tātou whātou tua, o maia tātou tau wala au, ia tātou talusanga whalau ai tele, a wā tātou te mo mia lava le tua, malana whamanuia. Tātou tālusia, le whaao le kālesia le ne lalangi atoa. Pope, leo stufa, la tātou o le ngalea i le ali. Tātou tālusia le tamālu tātou puleanga, ak e po, mo sese tui, le au o staulanga, i lātou o whoina atu lo lātou soifua, mo le finagalo le atua. O la tātou o le ngalea i le ali. Tātou tālusia fo i le whaamlatuina le fua o si o tātou mālo. O le tātou o le ngalea i le ali. Tātou tālusia le mātanga le sangatolu, au ainga uma wale awai, ai maisa sanga tolu wa mali liu. Tātou o le ngalea i le ali. Tātou te tala fo i mo se file e mo le lalolangi atoa. O le tātou o le ngalea i le ali. Tātou tālusia tupulanga talavou. O le tātou o le ngalea i le ali. Upu fola o le ne yaso na lau ngaina. Ia ta iala ina i le soifua mas tātou wola. Le tātou o le ngalea i le ali. Tātou talo sanga whala wai telele Pese Maria. Manuia Maria. Sama.
tātou o lenga o malava o na o keliso. Lo tātou wali i. Nua le atua i o tau talo nei e tali leia la tātou taulanga e le atua le tamai ona le mana uma. Le alie e talia talusanga mataulanga wa mātou mori atu ona le whātou tua ma le alofa.
Pe soso an maina ia vele nei tali suanga. Mo mātou wala tuai i le mamanu o lou mano. Le mātou o le ngalea o no ke li solo mātou wali i. Ia fatasi le ali i moto. Maule tua soi pua whawau e ole malosi malawa e mimita i mātou e whaftai a te oe o no keliso. Mātou te vi a te oe mwhiwhia te le ai mai se lava le nei vai tau sanga o le e seta wau keliso o le mātou taulanga whapaseta. Au moria i e lona lava tino i lungo re koluse, o lana taulanga le lei, wa ato toa wa lanu mai taulanga. Wa tu ato i elo na lava a ao, mau ai le fia fia. E wa vea o ia maus taulanga, fata fai taulanga, o le tamai maa moe o le taulanga. Ma fuanga ia mātou fata si maa ngelo, ale ka ngelo, Maupa iau mai le langi, au latou suina la latou pese fai tu mau, o lovi inga. Le ali e ue matua pa ia lava oe o le punanga o pa ia uma, a wina mai lo wanganga e whapa ia nei mea lofu, a vei la tau moi mātou, o le tino ma le totu, o lo mātou ali o Iesu Kelisu. Au leitu ina ato ia le otu, o le oti na ia tari e lo na lava mali e, na tango ia le areto ma vatu ia te o ele whaftai. Tofi tofe ia le areto ma vatu lo na usoo ma le whape atu. I nāwtango fia iai o tau u malava ma ai iai
o lo tino le nei e foi natu mo o tau. Mai al tamo tanga na tango ia le iputo e batu ia to e le whaftai ma le vi inga. Tu watu le ipulo na au so o ma le whape atu. I naftango fia iai o tau u malawa ma feino iai o le ipule nei o lo toto. Toto le whenga inga fau ma le whavavau o le a whamalingina mo o tau ma tangata uma mo le whama ngalo ina o angsala. I o tau whaia le nei sauninga ma whamanatu i a te a. O le miseri o le whatua tua. Pamtunga lor maliu malon tu mātou te mori ato le tamai, le nei areto le ola, ma le nei ipo le whaulatanga, mātou te whafta i atu e, ngualo i e mātou e tutu i o luma, mau au nei ato e, pe soso an mai a mātou uma, o e ua mautu whanga le tino ma le toto ke liso. Ina ia whātastasia i mātou, i le maftanga e tasi, a le anganga pa ia. Le alia ia e manatua lau e kane sia i le lalolangi atoa, mātou wola i le alofa, whātasi ma leo sifu ma le whāra mātou tamapa ia. O mo se vito lio tuila mātou api e kapo, ma le tu ainga sa umalawa, e mai se lo malo ainga, o mātou poto le nei tai ao. Ia e manatua i lātou umalawa ua mariliu tonu al mātou wasenga tolu, ai mai se i lātou wa uso matua whawhine, ko i atu lo lātou malolonga wha moe toi tua e, ia e talia i lātou whaatansi ma tangata mariliu uma, i le mana malama o lau wa fio. Alo whamai a te mātou umalawa, mātou wau ngā, mātou te awai whaatansi le ola whaavavau. Maria le tina tau pou o le atua, Iosefo pa ia lana tane, Whātansi ma apostolo ma le au pa ia uma, o e na wha maria ina lo finangalo i tūpulanga uma, mātou te fia vivi i ma whane ne e whātansi mai lātou i laua fio, e anatu lo walo o Yesu Keriso. Le tamama mana e, ono ia whātasi mai ana ia te ia, i le maftanga maleanga ngā pā ia, o le vinga male malu ato waila wafio, i le whaavavau, whaavavau lava.
tātou talo ma le whalangolango le tama. I upuna o e keliso mo i tātou. Lave ai mātou le ria mai le anga uma. Au mai a mātou le file mui o mātou waso. I lo alofa muti muti vale. Pasau mātou mai le anga sala. Pui pui a mātou mai atu ngalunga uma. Au mātou whatatali ma le whamoi moe fia fia. Mo le fia mai o le mātou whaola. O Jesu Keliso. Apostolo tu ati a te o tau lo file mu, o lo file mu o te foa i a te o tau, a wane e sila sila i a mātou ang sala, a le fatu o tuola ue ka le sia, au mai a mātou le file mu ma le tasi o lo malo, le ue soi fuai le whaavavau lava. Ia i a te o tau tu mau le alofa o Keliso. Paso fai loa, file.
Pauta ia Yesu toi tu manu malo. Pauta ilena te veseanga sala le lalolangi. Amu ia oe ma ua la valaulia i le tali suanga le tamai mamoe. Vea le tino ma le toto ke liso maua umai tātou le ola e whababau.
amal mole ala ufionga aki ebi pose I o mai nunga tato lau fou le na fa pena na filifili ana na fi tai tato ia se ia batu le fa manianga ia ala na fionga ia te o tou lau fionga le aki ebi po ele ko mumu le vasenga koru pe ia nga le au sa foku le e mau ale mele ia ele lei uma le vasenga koru paule mele ia ma ko vasenga koru lau fionga le aki ebi po o le moe kaukakala ia o lo makukua ia la ko pepi ai longa nga fa mavai ia fa taitele lava I lau fionga a fio mai tātou laulau ia mo le whapa ianga ia mo o tou. O le fionga ia sala ime, le mua mai luma ia o le tātou plesteine lea ia o le tātou vasingatoru. Sui plesteine por sui taitaifono le fionga ia whaimalo Kikas Towers. O le tātou whailautusi ia o le fionga ia whausau Losas Towers ia ma le tātou teu oloa o te risa. A mai se pati mo le tātou au lau kou nei. Ia tātou te talo. Le atua lo mātou whaola e whafonga mai a mātou. Le aingo le toinga tau lotina pa ia. Ia mausali lo mātou whātua e te patasi I le misteri o pa ia. Ma ave lo mātou wha moe la ua fio. O la mātou te talo lea. O no keli solo mātou wali. Ia whātasi le lima o tau. Ia whāmanuia mai le tua e ona le mana uma, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Wai kaunaka, ia o tau le while mu, ma le manuia o kenisi.